Хаумайгы хөрмәтле телевизор караусылар, Ишимбай телевидениеһенең Сәлам каналы тулкындарында йырлы бүләк тапшыруы һеҙҙең менән Хәнә Мәҡсүтова. Ҡотлауҙар программаһы һәр аҙнаның шәмбе көнөндә 20 сәғәт 30 минутта һәм йәкшәмбе көндө иртәнге сәғәт 9-да эфирға сыға. Туған көндәр йылда ҡабатлана. Ләкин ҡабатланмай үткәне, бәхет, шатлык һәм таҙалыҡ менән килеп торһон алда көткәне. Ҡыштың ыжғыр буранлы ғинуар айында, бына шундай матур ваҡытта, ергә аппаҡ ҡарҙар яуғанда, донъяға ауа салған иң бәхетле кешеләрҙе тыуған көндәре менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Йырлы бүләгебеҙ һеҙҙең өсөн. Хәҙер ҡотлауҙар редакцияһына килгән хат юлдарын уҡырға шығабыҙ. Матур тәбиғәтле сау Торатау үтәгендә һыйынып ултырған Ишимбай районы Урман-Мишҡаҙаҡ ауылында тыуып үҫеп, хәҙерге ваҡытта Йылайыр районы Ҡашҡар ауылында ғүмер итеүсе апайыбыҙ, һеңлебеҙ Мостафина Зәкиә Ислам ҡыҙының 31 ғинуарҙа 70 йәшлек юбилей тип башлана был хат юлдары. Беҙҙең Зәкиәбеҙ ауылда урта мәктәпте тамамлағас, Салауат педагогия училищеһына уҡырға керә. Уҡыуын уңышлы тамамлаған йәш ҡыҙҙы йүнәлтмә буйынса Йылайыр районына эшкә ебәрәләр. Шунда ул буласаҡ тормош иптәше Биктимер Йәнтимер улын осрата. Йәштәр сәстәрен сәскә бәйләй. Бик бәхетле тормошта 4 балаға ғүмер бирәләр. Ҙур итеп йорт һалып сығалар. Зәкиәбеҙ хаҡлы ялға сыҡҡансы балалар уҡыта. Хаҡлы ялға сыҡҡас үҙенең магазинын булдыра. Әлилә шул магазинда эшләй. Тормош иптәше Биктимер фермерлык менән шөғөлләнә. Ғаилә күп итеп мал аҫрай. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы,
5 yıl illik kiyevbet bakaylıkka küste, tınız yoklahan indi. Әлгі вақытта атаһының ішін тесе улы Рәфис дәвам итә. Улдары Радик, Фәруқ, Рәфистен үз тормыштары, үз юлдары, улар матур итеп дөнья көтәләр. Һәр берсе атаһы сәхнә охшап, бик тырыштар, эшсәндәр, игәрлеләр. Кыздары Шафиқа Белорет районында яшәй. Апайыбыз, һеңлебез, һине матур юбилең менән котлап, тик изге теләкләребезне генә әйткәрәбез. Кадерлебез, һиңә булган теләкләребезнең иң мөһиме, йөрәгеңдә ян тыныслыгы, күңел көрлеге югалмаһын, тормышка булган һөюең бер касанда һүнмәһен, һүрелмәһен, яңнан-яңы шатлык куаныштар үтәлеп, һәр көнең һөйнештәр менән тулып торһын, һаулыктың ныклыһын, бәхеттең нурлыһын, гомерҙең оҙонон, шатлыктарҙың мөлдөрәмә тулыһын гына теләйбеҙ. Ер йөҙөнөң бөтә матурлығын килә бөгөн бүләк итәһе. Дөньялағы матур һүҙҙәрҙең дә иң йылыһын килә әйтәһе. Сәләмәтлек ташламаһын ине, һәр туған көн үткән шатлыҡта, йәшәү йәме, донъя иминлеге, юлдаш булыу һиңә тормошта. Иң изге теләктәр менән апай һеңләрегеҙ Зимфира, Гөлшат, Гөлгөнә, Әлфиә, Альфира. Хөрмәтле Зәкиә Ислам ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың матур теләктәренә беҙ ҙә ихлас ҡушылабыҙ. 70 йәшлек юбилейығыҙ мөбәрәк булһын. Туғандарығыҙ һайлаған йырлы бүләк һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Азат Фазлы Әхмәтов сүзләренә суынмасын туғанлығының аралары. Ömürlerini bire Xuday sınar üçün Qaygılarını biredir ılşıdar üçün Tatısınlar deyip bir demliknin küçün Tuğanlarını bir yendir ılşunun üçün Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin Yürek avur sözler işte düşünmesin Para meşe oralarını hiç gizmesin Gönül sığınırlık aşı jillere izmesin Senin bilen biz ikimiz bir tuğanlar Bir atanın bir ananın balaları Birden bulik tatulukta birge yaşik Sığınmasın tuğanlıkның araları Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin Yürek avur sözler işte düşünmesin Para meşe oralarını hiç gizmesin Gönül sığınırlık aşı jillere izmesin Жеңіл бірге қайғыларыны Шатлықны да тек бөлішке шул бит татлы Алыштыра алмай яқты бұл дүнияда Bir кімді ол туған деген бейік затны Туғанлықның хислеріне топы düşmesin Yürek avur sözler işte düşünmesin Para meşe oralarını hiç gizmesin Gönül sığınırlık aşı jillere izmesin Tuğanlıkның hislerine topu düşmesin Yürek avur sözler işte düşünmesin Para meşe oralarını hiç gizmesin Gönül sığınırlık aşı jillere izmesin Para meşe oralarını hiç gizmesin Gönül sığınırlık aşı jillere izmesin
Ишимбай кылыгында яшәүсе бик якын кешебез, әсәйебез, өләсәйебез, Мифтахова, Фаягел Лотфурахман кызының ошо көндәрдә матур гомер байрамы, туган көне. Ошо уңайдан уны ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Безнең кадерлебез, бик бәхетле әсәй, өләсәй. Тормыш иптәше Гайнислам Динислам улы менән кулга кул тотынышып, 30 ел бергә яшәнеләр. Кызганса каршы якыныбыз үткән елның февраль аенда гүр ияһе булды. Уны һаман юкынабыз, һагынабыз, тыныс йоклаһын. Әсәйебез, өләсәйебезгә кырыстай һаулык, озын гомер, исәнлек һаулык, иян һәм тән тыныслыгы, иман нуры Аллаһ Тәгалә насип итһен. Тормыш сынауларына бирешмәенсә, авырлыктар алдында баш имәенсә, яшәүдән гәм табып, бәхет шатлыкта, мул тормышта, исәнлектә һаулыкта, озын, тигез гомер кисәргә язһын. Балаларыңдың, иян-янсәрләреңдең якын киләсәген күреп, уларның җиңүләренә куанып, дөнья рәхәтлектәр кисереп, якындарыңа яшәеш сәгънәгы булып, күңелең нуры менән алдагы көндәребезне яктыртып яшә. Тибез уга. Бәхеткә ең охшаш булһын ине. Яңа яуган ап-ак пардарга, һәр ел һайын ошо матур көндә ашыгабыз һине котларга. Йөр йөзенең бөтә матурлыгын киләһеңә бүләк итәһе. Дөньядагы иң матур һүзләрдән иң йылыһын килә итәһе. Гомреңдән якты киләсәген алһу таңдараша каршыла. Юлдарыңда булһын гел шатлыктар. Бәхет көтеп торһын каршыңда. Зур уңыштар юлдаш булһын. Көндәреңдә шатлык бидәһен. Сәламәтлек ярты бәхет тидәр. Ошо бәхет ситләп үтмәһен. Иң изге котлау сәламнәре менән кызлары Гөлшат, Лилия, Гөлназ, янсәрләре Улияна, Аделия, Эмилия, Аселия, яннәре Аскар, Венер, Денислам, Нурислам, Даниэль, кәүдәре Алик, Илдус, Алфред. Хөрмәтле Фаягөл Лутфурахман кызы, көндәрегез бүләктәргә, куаныстарга, бәхеткә тулы булһын. Үткән еллар өчен кайгырмагыз. Кыштар киләләр китә, кешенең эшләгән эше кала. Якындарыгыз сезнең менән горурланырлык, бөтә йөрәктән хөрмәт итерлек булһын. Үзегезгә гаиләгезнең бәхетен күреп, куанырга гына язһын. Тагыла күп тапкырлар барлык туганнарыгызны туган көн кисәһенә тиюыгызны гына теләйбез. Якындарыгыз һайлаган йырлы бүләк сезнең тарафтарга юллана. Кабул итеп алыгыз. Рәхмәт, Диксон. Сразу не битең. Яшик әле сөйенеп кенә. Гомер бит ул ике килми, гомер бит ул бик кыска. Һәрбер көнгә сөйенеп яшик, узмасын гомер бушка. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, бергә менә рәнҗетмичә, яшик сөйенеп кенә. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, бергә менә рәнҗетмичә, яшик сөйенеп кенә. Худайымның язмышымның бүләге, гомерлеккә сөйгән ярым, ышанычлы терәгем. Сулмасын сөйгелебез, сагыш җилләре тимәсен, ятлар сүзе кермәсен. Сулмасын сөйгелебез, сагыш җилләре yatlar söze girmesin. Birgeyler adur müde parlaşıp dursan mına, sürelmisi yuyalıkını yaratıp dursan mına. Durmuş yollar batılaulı, ağır şaklarını şigerge, berge bulet ömürge. Durmuş yollar batılaulı, ağır şaklarını şigerge,
Бұл хат алып Санкт-Петербург қаласынан келген. Біздің бір генә бір туғаныбыз Михранова Ралина Радмир қызына 1 февральда 7 яш тула деп яза хат авторы Динара Капусенко. Уны ошо матур гомер байрамы менән ысын күңелдән кына котлайбыз һәм изге теләкләребезне генә юллайбыз. Ралина быел мәктәпкә барды. Бик матур гына итеп, тырышып укып йөри. Авырмай гына, ата-әсәһен шатландырып, куандырып, бик бәхетле бала булып үсүен теләйбез. Һәр бала үз ризыгы менән туа. Сабыйын тәү тапкыр күкрәгенә кыскан әсенән дә бәхетлерәк. Бала юнә төрелеп яшәгән атайдан да гуруррак кеше. Шат авызларга күмелгән йорттан да яктырак мөхит бармы икән дөньяла? Һез һәрберегез газиз сабыйгыз акыллы, лаеклы кеше булып үсен өчен көсегезне кызганмай, Ралина безнең күңеленә бары изгелек ырлыктары сәсергә тырышагыз. Артабан шулай булһын. Ралина безгә укуында уңыштар, якты кояшлы көндәр, бәхетле баласы теләйбез. Бұл көн шундай күңеллеләр һин туганга, бұл дөнья шундай яктылар һин булганга, бөтә яһан шатлангандыр һин туганда, тирә-якта һәр сак байрам һин булганда. Бүгенгеләй һөйкөмле бул, бүгенгеләй бәхетле бул. Йәйгеләр үткәндә лә, япрактар ярганда ла, көз йөлләре иткәндә лә, ергә кардар яуганда ла, котлы булһын туган көнең. Иң изге котлау сәламнәр менән Санкт-Петербург қаласынан Динара, Денис, Даниил өләсәһе. Безнең Ишембай телевидение хезмәткәрләре лә Ралинаны туган көне менән ысын күңелдән кайнар котлай һәм тик бәхетле бала булып үсүен генә теләй. Dünyada senin güzel gülüydün mina,
Hürmetli 20 hiyüse dostlarыбыз, ışının bilen yerli bulak tapşırığı tamam. Kıştın Ginor ayında üderinden tuğan günlerin, itelikli Gümer bayramların bildelewse, televizor karawsa dostlarыбızı tağla bir tapqır, itelikli vakıqlar bilen ısın köngülden qaynar qıtlaybız. Ekranda көрсөтүлгөн телефон handarına şıltıratıp, yakınlarınızı Gümer bayramları bilen qıtlarga aşığız. Hav, selamet buluguz. Canımның yartısı, yaşaysın yüreğim döründe, nur sebep barası yoluma, balqıysın көңілім бүгінде, мен seni ömrüm boyuna, ışıqlap barırmın güllerden, üzülse barası yollarım, görürüm men köpür güllerden, men seni ömrüm boyuna, ışıqlap barırmın güllerden, üzülse barası yollarım, görürüm men köpür güllerden. Biz ikəu ayrılmaz bir qanna, bir kimdə kir almaz arağa, hasretni böller biz ikiga, şit yaplar qısalsa yarağa, men seni ömrüm boyuna, ışıqlap barırmın jillerden, üzülse barası yollarım, görürmün men köpür güllerden. Dünya bu barma yolgin tegiz, şatlık var turmuşda qaygı var. Al quyosh bo'lib men balqirman, ko'ngilni qahlasa bulutlar, men seni ömrüm boyuna, ışıqlap barırmın jillerden, üzülse bara